Quizzi appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnummut unammisussagut marluk isersimapput. Siullermik unammiartortut siulliit tassalu Timi Asiminngaanniit Kim Gottfriedsen aamma Kali Mathiassen. Tikilluaritsi. Qujan. Unammisussaallu tassa qalipaasut. Tassaallutik Lars Frederik Lundblad aamma Sakarina Jensen. Ilissi aamma tikilluaritsi. Qujan. Lars Frederik, illit Sisimiuni appigumi ajugaaqataanikuuvutit. Suu, tassa. Taartaanikuugama ajugaariataarlungalu. Tassa. Misilinnikuuara. Uani ajugaariataarnissamut pilersaaruteqarpit aamma? Takussavarput. Ilissi qalipaasuni tassami atiata paasitereerpaatigut qalipaasuuvusi. Kisianni takunngisatsinnik suliasi suusartummi taavaakku? Tassa nutarterinerusarput taavalu nutaanik illuliortoqaraangat qalipattarpagut. Suu, tassa uagut suliffeqarfipput 21 aallartippoq nutaajuvoq. Kisianni arfineq-pingasunut suleqateqarpugut massakkut. Sakarina, qanorippa taamatut suliaqarluni? Aatsaat aallarteqqammerama. Praktikkerpunga. Taava ajunngilaq. Nuannersuataarpoq. Sunamita soqutiginartippiuk imatut sulinissami? Aas immaqa. Aas. Soorlu nuannerami qalipaarujoq. Taavami unnummut unamminissamut piareersimavisi? Piareersimavugut. Yes, torrak. Unammisussaat Kali Kimmilu, ilissi suliffeqarfissinni sulisut qassit missaanniippisi? 40 tungaanoorpugut. Immaqa kisianni soorlu immaqa vikaarit ilanngukkaanni 40 sinneqassapput. Sulisorpassuit. Suu. Ulluinnarni suliasi suuneruppat? Tassami ulluunnuarlu angerlarsimaffik ila, meeqqat paaqqutaarisarpagut. Taavalu soorunami nalinginnaasumik ulloqartinniartartussaallutigit soorunami aamma taanna ilaatigut ajornarsinnaasaraluartoq kisianni sapinngisannguatsinni tassa imaat suliarput ingerlanniarsaraarput. Ja. Soorluuna aamma pinngortitamiingaatsiartartusi? Tassa taanna anguniagaq annertoorujussuusarpoq. Kisianni tassa meeqqat aamma pinngortitamiiginnavissinnaanngillat. Aamma inuttut allatullu inersimasutullu inuusartussaapput ulluinnarni. Ja. Atuartassapput. Ilinniagaqartassapput. Ja. Taavami kalaallinik pilersugaanik tusarnaartarnersi unnummut unamminissamut ima piukkunnarluarpoq. Tassa ullaat tamaasa erinarsoqqaartarpugut, ullaakkut iteriagama. Naamik tassami. Inuunitsinnut ilaareerpoq taanna soorunami aamma raatiurujoortarpugut. Ja. Suu. Angerlarsimaffipalaarniarluta. Yes. Nukannguaq Glennilu piareersimarpasittut soorlu ila. Tassa. Ilissimi? Taanna. Torrassuaq. Naluinnaratigisut atorniarnersoq. Tassa taamaassooq ima illersuisarnikuusimagami uku ikunganuutsitaasimasut. Naa. Nå, taamaappat unammissutissanut aallartiinnariarutta. Aat. Oqaaseqatigiinnik atuarnialerpunga. Ilisarsigussi siulliuniuttussaavusi eqqoriaanissassinnik. Atuagassakka siulliit imaapput: Utaqqivoq isigiinnavilluni. Tunginnut naanguna ila. Ikaassisussara Timi Asimi. Kiatoq ikaarutitsiarlunga. Taannaavoq. Eqqorpoq. Ei. Kiatoq ikaarutitsiarlunga. Ikunga asasama nunanut. Asiarnanga napissanngitsunga. Ima pikerup nunap tungaanut. Taakku arnarsissamik nikorfavoq. aterajuni uannut. Tassani asasara utaqqivoq. Isiginnavilluni tunginnut. Ai. Unnummut pointit siulliit marluk Timi Asimikkormiut pissarsiarivaat. 2 point. Taassumungalu tunngasoq apeqqut imaappoq. Taanna tamassi akiumaarparsi. Akeqqaaniutissavarput. Tamassi aperiumaarpassi. Kiatoq ikaarutitsiarlunga. Taassuminnga taalliortoq kinaava? Qalipaasukkut. Villads Villadsen. Villads Villadsen. Eqqaappat. Villads Villadsen. Tamassi eqqorparsi. Ataatsimiillu tamassi pointinnallusi. Yes. 3-1. Nipilersukkallu tullianut. Oqaaseqatigiit atuagassakka siulliit imaapput. Saninniittutit alagassaanngivilluni. Tarrilersutit. Tunigamma ulikkaarlunga. Saninniittutit alagassaanngivilluni. Tarrilersutit tunigamma ulikkaarlunga. Ilaqqilerpara. Oqarfigilaarusukkumma ajunngilaq. Qalipaasut. Imaattoq. Oqarfigilaarusukkumma. Oqarfigilaarusukkumma. Ja. Ivana Atu. Ja, eqqorpoq. Taannaavoq. Takorluuleraangakkit kissaatikka piviusunngulersimasuutillit saninniittutit alagassaanngivilluni. Tarrilersutut tunigamma ulikkaarlunga kissalaartumik. Oqarfigilaarusukkumma ajunngilaq. Oqarfigilaarusukkumma ajunngilaq. Sinnattoriuaannarsimallunga inuunermi. Kisivimmalu pigerusullunga qaquguumut. Pointit marluk qalipaasunut. Naligiilerpusi. 3-3. Apeqqutitaanullu. Tassunga akissumut eqqortumut qaninnerpaamik kisitsimmik taasisut taakkua pointinnakkumaarput. Apeqqutitaalu imaappoq. Ivanap una erinaq atungaa oqarfigilaarusukkumma. Ukioq suna saqqummerpa? Timi Asimikkormiut. 19. Corona naluara. Ja. Qangammiit. Jo, jo, ilumut. 19. 20. 20. Imaluunniit 19. 20. 20. Aap. 2020 eqqoriarparsi. Ilissimi taava qalipaasut, ha? 21. 2021 eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 2021. 2021. Ataatsimik pointinnappusi. 4-3. Naligiingaarassi. Ii. Pissangavit. Tassami ima angusaqattaallusi. Ima, hallo. Yes, taavalu nipilersukkap tullianut. Oqaaseqatigiit atuagassakka siulliit imaapput. Tarrajulluni Taavali iserputit. Naneruaq silaperseqaaq. Eqqorpoq. Ja, taannaavoq. Silaperseqaaq Aasianerussuaq ullorlu tarrajulluni. Taavali iserputit seqinerlu nuivoq ullorlu qaammalerluni. Qungujullutit isernerit neriummik tunisinagit ilumoortoq paasigakku asaavagit. Yes, eqqorluinnarlugu. 4-5 point. Weqilaarlagit. 5-4. Taassumalu apeqqutitaa imaappoq. Naneruakkut tassa atungaat silaperseqaaq. Saqqummersitami tassa albumimi sorlermiippa? Aqqusineq. Tassa suli toorsisoqanngilaq. Qalipaasut siulliorpalupput. Aqqusineq eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Nalunngileqqippusi. 5-5. Yes. 185. Piareersimaannassuusi. Aat. Yes. Taava. Aajuna tullia. Oqaaseqatigiit siulliit imaappoq. Ilaanni taarsiuleraangama. Siulliorpaluppusi. Timmisimi. Hans Lange. Sasaatinguakka qaallusi. Eqqorpoq. Taannaavoq. Ja, qitornannguakka. Ii. Sasaatinguakka qaallusi. Oqarfigilaarusullusi. Pilluaatigaassi, qaamaninnguaraassi, ilaanni taarsiuleraangama. Nikola. Pissarsiarivasi timi asimut. To, fire, fem, seks, syv point. 7-5. Apeqqutitaanut. Apeqqutitaanut aap uani toorseqqaarniutissuusi. Imaapporlu. Uani erinarsukkami. Inuit tallimat erinarsortuupput. Taakkunani erinarsortut atii pingasut taakkit. Ole. Ole Christiansen. Hanne Christiansen. Taava Ivaanaasimanngikkunik Ikiunaasimassaaq. Ikiuna. Eqqorpatit. Tassa erinarsortut tassaasimapput Ole Christiansen, Hanne Christiansen, Peter Olsen, Ikiuna K. Olsen, Ivana K. Olsenilu. Ja. Pointinnappusi ataatsimik. Vamos. To, fire, seks, otte, 8-5. Ja. Aperilaarussi ilissi nipilersukkat suut kalaallit nipilersugaat tusarnaarnerusarpisigit? Taakku. Hans Lange tusarnaartaqattaarpara uagut sapaatip akunneri kingulleq. Imaat Tusass Musicimi periataarakku. Aa. Ja. Alanngaartaqattaarpara. Uanga ullut kingulliit Ulf. Ulf Fleischer. Ulf Fleischer lattaarujoq. Tusass Musiceqalernera arlaatigut sunniuteqarpa? Ingasak. Taanna, tamakku aliannaarfissarpassuit. Makku. Appissinnaanngorlutigit periarfissarujussuaq. Ja. Torrak. Ingasak. Tusass nersorneqartariaqarpoq. Uanga. Sunniuteqaqaaq. Pigileqaakku qiangajappoq. Ja. Ilissimi suut ulluinnarni tusarnaartagaavisigit kalaallit nipilersugaat? Tassa assigiinngitsunik uanga tassami. Qangali saqqummernikut taavalu nutaat tusarnaarnerusarput. Taavami taanna soorlu Tusass Musiceqalernera illit arlaatigut maluginiarpiuk? Suu, iluarpoq. Tassa arlaat tusartarunnaarnikuusat tusariaannanngorlugit iluarput. Ja. Illimmi suut tusarnaarnerusarpit? Assigiinnarujuk. Kisianni nutaajunerusut tusarnaarpunga. Ja. Nukannguaq, illit Tusass Musiceqalermat arlaatigut alianaassuataartumik tusaasaqarpit? Ilaana. Tassa nammineq pigiinnassavakka. Ima attortianermut. Ja, suuneqinagama. Aap. Glenn, illimmi? Uanga harddiskit pigereerakku. Aap. Qujanarmi. Suu. Immaqaana illit harddiskit atorsimagaat. Aap. Glenn Music, Møller Music. Taavalu nipilersukkap tullianut singerlaqqilerpugut. Taallartaaniittut siulliit atuagassakkimapput. Annakaarusaarluni. Siulliorpaluppoq qalipaasut. Annakaarusaarluni. Matukkuut atsiaqarma. Aajuna Nukannguup patereersimavaa. Ilisaraalu. Sunami taanna annakaarusaarsimasoq? Naluaat. Annakaarusaarluni. Asukikkut. Sunami taava nipilersugaq? Eqqaagaluarpara qanormaa. Ilissi ilisarigassiuk? Aa, okay. Tassa toorparpummi ilisarigassiuk. Sunaavamita? Aa, ullorissat atugaat. Sunamita? Annakaarusaarluni. Teriaq. Naa. Aap. Aap, suu. Taannaavoq. Yes, Teriaq. Suu. Ja. Napparussuuqaavunga. Ja. Nipilersukkaatiga taavarsi Teriaq. Aap. Napparussuuqaavani Teriaq, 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 Teriaq. Umilissauli. Inuliarsuuqaavani Tuluaq, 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 Tuluaq. Sulumissartava. Inanatassavanippoq anariariariariariariar. Annakaarusaarluni. Ujarfittalugu. Nå, una ammikaarusaarpoq. To, fire, fem, seks, syv. Syv point. 8-7. Apeqqutitaalu. Taamatut kisitsimmut eqqartumut qaninnerpaamik taasisut taakkua pointinnakkumaarput. Tamassi aperiumaarpassi. Imaapporlu Mads Grønvold Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaannik pissarsinikuuvoq. Ukioq suna? 22. 2022 eqqoriarparsi. Qalipaasummita. 23. 23 eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 2021. 21. Ilissi qaninnerpaamik eqqoriagassi pointinnappusi. 9-7. Ima 7-9. Aap. Ja. 7-9. Taavalu apeqqutip tullia, nipilersukkap tullia. Imaappullu oqaaseqatigiit atuagassakka. Taakkua killormut atuartussaavakka. Oqaatsit killormut atuarlugit kisianni naqinnerunngitsut. Mattullutik imminnut soorlu. Suut inuillu. Eqqorpoq. Suut inuillu, Ole Christiansen. Illoqarfik iserterpara, aqqusernit arpallugit, tamassalu inuit iluani. Soorlu imminnut mattullutik, illoqarfiup iluanut, taamami taamaassimappat. Suut inuillu, suut inuillu, timmissatsiginartartut, sorinerluni ajorpaat isiginnaaginnartarpaat. Akornatsinni suut inuillu, suut inuillu. Akornatsinniippunga suut inuillu. Pointi marluk. Wow. En, to point. Qassinngorpa, to, fire, 11, ila. 11-7. Yes. Ilumoortumik isikkunnarpakkaluunniit kisianni. Naa. Apeqqutitaa imaappoq. Ole Christiansenip HF-imik naammassinninnera ukioq ullorlu nunatsinnut oqaluttuarisaanikkut ulluuvoq pingaarutilik. Susoqaramiuna ulloq taanna? Tassa taamanikkut erfalaasorput atuutsinneqalerami. Tassa suli tusaasaqanngilanga. Siulliorpaluppusi. Ei, erfalaasortaarpugut taamani. Taanna. Eqqorpoq. Arsaq avinni. Tulisaqattaarpugut. Ja, tassa juunip 21-ani 1985-imi inuiattut ullorsioqqaaratta erfalasortaarattalu. Ja. HF-imi naammassisimavoq. Ja. Timersortartorpara. Fair play. Ila. Aamma dommeriugami hinnga. Ataqqisariaqaratsigu ila arsartut dommeriusarpoq. Nå, 11-8-qavusi. Suli angummassinnaavusi taamaammat ilissi. Kisianni ikiortariaqassuatsigu naligiippallaalu. Aajunalu unnummut nipilersugaq nalorsittaarutiginniagara kingulleq. Oqaaseqatigiillu atuagassakka kingulliit imaapput: Innuttatik sussarinngilaat. Qalipaasut siulliullutik. Loorsipput. Innuttatik sussarinngilaat. Matto. Qarsoq. Sunamita nipilersugaq? Naamik, qanormaa. Innuttatik sussarinngilaat. Imaattoq qarsoq. Tassa erinarsorlugit imaluunniit nipilersukkaatia taallugu eqqaasoqartussaassaaq. Qanormaa taagutaqarpa? Qarsoq. Ulf Fleischer. Nipilersugarmita suna eqqoriarniarpisiuk? Qanormaa uteqqilaariaruk taanna? Innuttatik sussarinngilaat. Imminerlugit. Taasinialissuusi. Ulf Fleischer. Tassa nipilersukkaatia imaluunniit erinarsorlugu. Taava imaattoq. Innuttatik sussarinngilaat, imminerlugit. Nipilersukkaatia. Tassa nipilersukkaatia imaluunniit erinarsorlugu. Eqqoriaassuutit. Innuttatik sussarinngilaat, qanormaa, innuttatik imminerlugit. Nukipersinnissamut atugassatik. Aap. Taannaavoq. Ja. Eqqorpoq. Issiaannarusunngilanga. Aap. Paarisa Band. Innuttatik sussarinngilaat soorlu imminerlugit. Nukipeqqinnissamut atugassatik. Sorsunnissamut atuinnalerlugit. Nappaatit tunissaassuutiinnarlugit. Issiaannarusunngilanga eqqarsarlunga. Qanortoruna una ima ilivoq. Qanortoruna ima ilivoq. Sussapagut, akisussaatigut, eqqartorsiutimagut. Pointit marluk qalipaasunut ingerlapput. Taamaalillutik 10-11, imaluunniit 11-10. Pointit ataatsimik nikingavusi. Pointilu ataaseq aajuna pissarsiarineqarsinnaasoq. Nalingissinnaavusi imaluunniit arlaat ajugaalernerpoq. Pissanganaq. Una tamassi akiumaarparsi. Eqqartumillu akissuteqartut pointinnakkumaarput. Nalingissagussilu apeqqummik allamik naammassissutissamik peqarumaarpugut. Apeqqullu imaappoq. Paarisa Bandip saqqummersitaani CD-mi kassettimilu tunisat aningaasartaat sumut tunniunneqarpat? Siunissaq. Aap, tassa taamanikkut nappaatinut, assigiinngitsunut, tunillaasuutunut, qanoq, paasitsinerulernissannut atorneqarput. Oplysningskampagne. Taamanikkut usuupuua og så videre, og så tamakkukujuit. Aap. Aamma HIV-kkut piloruttormat. HIV-kkut piloruttormat, AIDS. Yes. Ilissimi qalipaatit suna eqqoriassuisiuk? Corona. Tassa imaattoq. Suu, tassa pinaveersaartitsinermut atorneqarpoq. Tamassi suli taanngilarsi una. Nappaammut aalajangersimasumut sumummita HIV. HIV taavarsi. Ilissimita. Taava AIDS taasoq. Kisiannimi taareerparput. Ja. Nappaat aalajangersimasoq. 80, 89, 90. Fugleinfluenza. Aamma. Naa. Kræftimusimassava. Up to you. You're the boss. Taava kræftiuniarlugu. Kræftimut eqqoriavusi. Tassa siullermik eqqoriavusi nappaatinut assigiinngitsunut. Ilissilu aamma taamatut nappaatinut assigiinngitsunut eqqoriarlusi. Taakkununnga paasititsiniutitut tunniussimassasoq. Taava massakkut eqqoriavusi ilissi HIV. Massakkut ilissi kræfti eqqoriarlugu. Suli eqqorneqanngilaq. AIDS. Taaginnassavarput. AIDS. Akiorniarlugu. Ilissi AIDS eqqorparsi. Ilissimita. Aningaasat sumummita tunniunneqarpat? Neriuffiit. Compact disciliaatagooq kasetsiliaatalu aningaasartai. CD-nnginnermi taanna ajorallarmat immaqa. Compact disciugamigooq. Taava sinialissivusi? Aap. Ja. Paarisa. Paarisamut tunniunneqarsimassasut. Eqqortorlu tassaavoq Paarisa Bandip saqqummersitaata tassa CD-nngorneraniit kassettinngorneraniillu. Aningaasat isertinneqartut tamarmik AIDS pillugu paasititsiniaanermut tunniunneqarsimapput. Pointinnappusi. Ja. Ajugaavusi. 11, 10, qanormaa? 12, 10. 10. Ja, 12, 10. Pilluaritsi. Taamaalillusi aamma uani unamminermi ingerlaqqippusi. Ja. Pokalissaqarpugut. Ullumikkuunngitsoq. Okay. Apeqqutaavoq tulliini. Yes. Qalipaasut ilissi peqataanissinnut qujalluta aajukua tammajuittussasi Sakkarinamullu ilinnullu Lars Frederimmut. Qujanarujussuaq peqataagassi. Nuann. Kali Kimmilu ilissi ajugaassagaluarussi nipilersugaa suna atorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Orpigannguaq. Yes. Unnuk manna appiguk tamaanga naanialerpoq. Eqqaamallugu tallimanngorpat aallakaatitissannginnatta ulloq taanna Neriuffiit katersuiniarnerat aallakaatinneqarumaarmat. Kisianni taassuma kingorna tallimanngorpat tulliani tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut. Taamanikkussamut takuss. Ajugaasut ilissilu appinniaritsi takanna. Qujanaq. Qujan. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Tassaana taanna naanikoq. Iffit inunngikkallarami. Tassaavoq taanna toqusussaq. Illit toqoreeruit. Orpigannguaq ukiumi ingusara. Orpigannguaq ukiumi ingusara. Naassaarlu aamma Takuno.